Kwamboka. Aywo kare korwa. Aywo kare korwa. Kwamboka naki bono? Mbuya ande. Eh, oyo korwa korwa. Ande gochia moino korigia ching'eni, esukuma, nigote nde esukuma. Kai rende Tinyoreti. Inche nkoruga nkoru koru, nyigwete nyigwete ngokunde. Kwani inki? Nanyo ai nyigwete bobe. Kwani tinyoreti esukuma bono. Inche nkoruga nkoru koru, naumeranire ne ekenyamwamire gete, Inki kwani? ntatete koumera. Inki? Ombogo. Ombogo inki agokora? Inki bono ogwekoreria, tomaeti na mbogo nangosera. Inki agokorera bono? Egento eke gechachete ekenyoro iga, Aki Nyasae bori angotebi tindaigwa. ogontema. Tindaigwa Naende gaki omosani bono one lakini rituko ogontema. gaki ango na ango nagotebiri. Mokeire Ango taragotebi? nako inche gaki tarantebi mang'ana aria. Morito one. Wuuui! Ndiokwa. Okaba ndito. Gaki bono ogocha gokora. Bono nki ngokora? Abanto babeire morito nki bagokora? Ning'o ning'o okoete? Ombogo, tingotebeti buna ombogo. Baba baba, ombogo oyo oetire abaiseke ekenyoro ekegima. Kumia bono ombogo. Gaki ng'ai kwarenge gaki gokorengere. Namaete gose nabo arenge igo. Gaki gaki Nabogete, omanyete abanto abanto ngokora bare ebinto, naende bachenji. Aya, tobasa gokwa. Chibesa chinkaiyo. Chiaki. Nare maate aria, omosani one. Aa aa aa, korarusie kora kora koratinyie egento ekio gokora. Tweranse, tweranse, kora igo. Tiga bono ndaragotebi. Igo. Inki? Ombogo oetire abaiseke ekenyoro ekegima. Akoenana oyo, oyo, oyo. Bokong'u mboiyo, inche bono tibwati bokong'u. Gwatebirie Nabo tata ominto? Tata ominto omotebi na mama tobamaeti, tanga Gaki ombogo nare obosoku ekenyoro eke, ee, obosoku. tanga ombogo nko- nko- ngotara are gakwabusa enda buna agonya Obosoku goetanana bwesete iga. bono ogocha gokora gaki naende ekanisa buna ore iga aria motwe ogotera buya iga yaani. Bono Yaani ndi mpaka ngokora. epastor egocha yateba buna omosike oria omwana omuya bori. Bono bokong'u mboiyo, goika bokong'u mboiyo, nabo nkorora naki ngokora. Abanto mbarenge bakogamba, okogamba korokwo nkoro. Aya, tiga nkonde akoboria. Mokeira agantebi na mokorwa mokarwana. Mokeira nebarimo korabwata. Oyo mokeira agocha kong'umanera namourire ontiri. Ontiri gaki, ontiri ase ne cousin yao. Ontiri oyomo. Aye. Ngasichu nkarora rika ngocha komoeresa ase eng'encho namonyorete ngachia komokwania iga rende buna togokwanani iga. Nkanyora amberorogete iga, akoira amang'oro ah nkabuga yaya, tiga amotige. Tokaumana aro ntwomanete, tokamochia korwana. Lakini naende, naende embura yatwire amanye goteba Kware ng'a amandasi kobua, agochi koria. agantebi agantebi na akagoaka otinyori. Tang'ageti. Antebi na nkamoaka nkabwata Gaki gaki. etarenge koba buna nebwate Yaani, esimi eria noroche, yane, tango bono namobwatete igo orore. Ngekora naye tori mosani one. Ngategerera ebinto agontebia, agantebia amang'ana agantebi, moyo one yaani nkobwate. Gaki mokerane ekenyabaitani gie ekenyoro eke. Nkobwate. Mokerane ekenyabaitani gie ekenyoro eke, tomomaeti? Imagine bono, Ase akare ngoetire ase abaiseke round round, nkonya gotebia are abanto ng'a Mokeire omanyete, aa, mokeire omanyete, tomachetie kobegana na kemonto, onye nkwanya komanya, mokeire na kemonto niga emenu yabo iga, iga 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 ekenyoro ekenyoro ekenyoro, gose tomaeti? Okonyora bare amo. Aa, okorora na, eh, nabo nonye nkomerana bakare, Abanto abaye roche, roche, ekorora abwo ebite mbari nabobwate. yaani, aba abasani mbari yaani bagoekora ase abanto mbanchaini, lakini Lakini, bagocha amo. Kemunto rero obeire omuya, Kemunto rero obeire omuya, Kemunto nomuya rero, yaya kende nkeiyo lakini Tontebi Kemunto ng'a nomuya. nagotebetie orusie. Tinkorusia, tingokaneti, tingokaneti inche enda yane nkonyegacha ande, tingokaneti tindi korusia inda. Bono aye egento ogokora, okobwata otebi Naomi, Naomi nomoikanie, motebie naki omonto ong'ete omosio. Ombogo. Tindi komotebi, ntaete mama ominto ache korora enda rioka gochia motwe. Nki bono bono batang'ente. Tari gokobori inki okonya kobekera chisente omanyete Nambori, nambori mpaka okorararara gese endaire. Buna mpaka okorararara. Bono ekero okoikoroka ng'aki ogokora? Nki bono ngokora kama ngominyoka isiko. Totarara na mama ominto nyomba inche ngobera chikoni. Gaki ombogo ee. Naende rero buna ngo naende rero buna ngobera ase amaru mono, okorora rimusu riria amaru Yaya gaki ngosirire. takoenda ase amaru. Gochia Aya. gosari omwana asoke kang'ani iga. Nasoka ninki? Lakini nkoragera ande Yaya nkorara ande, roche. amaru nkobera ororo tinkonya kogaragari bunya koroka. Yaya rimusu riria omanyete. Nkogera rire tinkoroka. Oroche, tianche nkoire ase omonyagitari gete, ache akoire ogete. Riria Yaya okoikoroka, tong'aina, kware- nyore Yaya na- tari korusia ore. Yaani bono torochi otete kobe kogacha. Oche konyora omwana, oche ogende ase omonyagitari akoe eriogo, riria okoigwa koroka, kwabeka monwe kwanyunyunta. Aa, yaya, tiga embere igo, nkobande buya. Omanyete naende abana bamino omanyete bono ngochaka bare korora ng'a naki Igo na gachante naki binto ba obe naki mokeira bagokora iga abwo nchera, mokeira. Yantangasire mono. Amang'ana Nanyora agase. Igoro ya igoro ya ekwerende yao aro tindaigwa pi, omanyete siku hizi okonyora nde indoors. Ase enyomba yane ndosete bosa iga amang'ana ya ekenyoro ekandosire. Inche tinkorosa na kenyoro. Inche nduga iga ng'ina. Ah, inche kenyoro ngeikondosia, kenyoro nonde, noo ngoeta naende noo mpaka riria yabeire ng'a niga, noo ngotara ekenyoro Naki naye nkibono. gwakorete amagoso, naki orakore otware omosani korwa ekenyoro kiaino. Bono omanyete ombogo, mbogo, okorora ombogo na akariogo getabwate, oroche akonya gokwanera kera omonto, okorora ombogo na akariogo getabwate. Akang'a chibesa onye ontambogeti orobago. Onye nonya na enyomba tabwati mwamakori twachiete, kayia akorusia kayia akorusia ebesa akong'a. Ogo bakorara na abaiseke bamwabo chikoni. Akwerora bosa tabwati nonya na esaiga. Bono iga nigo omonto bagokwana nere, nkomosareria, nkomosareria tindi komotiga. Naende nore nenyomba tabwati, nonya neye Mpaka obonyansi. nkaigwa buna bakwanire na cousin yane manya. Omoiseke oyo omoiseke oria ocha buna ri onga ripopo. Naki Nkwamorora? nkobaare inwe mwensi. Eh bono nere bweka. Omoiseke oria kwanza nakanete timbasa komonyora minto. Noroche? Aye bono egento okora, onye gwanchete ombogo, naende otete oo. Timotaeti yaya ntokoraneti. Bono omwana ng'aki ogocha gokora? Mwana ahaa Naende tinkwete omanyete teri tinkorenda. buya, teri Aya buya. nkorenda. Ebi nebinto biria bia kare kare na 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 tokonyora mwana kore Maete? seino binto gete bitaiyo. Karue oo. Koimagine Aha. buna ombogo aro anga buna embiro, konyora ore omwana ombiro. Mbiro tindi konyora, tindi konywa chijuice. Nere ogocha kobariri, Eh. oria okong'aina. Aa, inche nimanyete. Gaki teri Aa, kobarira nimanyete. gosaria ore. Yaya tindi gosaria. Nyigwete bono ngo ngo ngosore konya Yaya ko inche ko ngote, aye. noroche? Okonywa ejuice, gosaria ore omwana. Aye, ejuice nero Ngocha ngonywa. ng'ani iga. Omwa omwa omwenda endagera ngorie ebinto buya. Obe inche nagotebia. Inche ngorie ebinto buya. Chijuice kore echio okonya konywa ngogosaria. Echi nechikombarire ria omwana tabweka Gaki bosi. egekonde ekio. Noroche, onye ndire abaibori bonsi pi bakonywa chijuice kore ang'o rende naintwe ang'o ntwabarigete. Abaibori batari ngonywa chijuice kore batamaete mang'ana a juice kore akayio arenge. Gose onywe eri oche onywe eriogo riria riogo bleach. Riaki. Ase riria okogenda kwanywa. Teri Teri kobariri kende noroche ejuice kora oromeme rwoka rokobarira. Onye oromeme rokobarira kwenda ya omwana nere Gaki okobarira. gocha gosoka are obwekaine ombogo naende oche gontebia. Taikobwekana ombogo. Komobwekana are naende ache Okanyamore. Bwata iga aye bwata iga Okomobwekana okong'iraneria. Ah, inche Naende gochiaria aya. Ah, inche nagotebia. Naki otagete otagete Bono omwana nabwekane ngotebia ombogo. kokonchi juice kola omwana nkosareka are. Nkomonyora ore kang'ani iga naende oche gotebana naki gaki nki bono kianete Nyomba gaki. motantakereti Namanyire aye omonto okonya gogotebia amang'ana, abasani baria okonya gotara nabwo baboke omonto kogotebia bare amang'ana ataiyo. Nakanire. No aye onye gotete kogacha omwana, ga- gacha aye buya lakini chijuice kore tiga. Ejuice nero ngonywa, inwe mbari motantakereti manya motaete omwana one Gaki abwekane inche ombogo. obomaene Genda gochiaria. nkogotebia. Ah, ah, ntotati koigwa mang'ana Toche ayio. toumerane aye, Ah. nagotebirie buya Ah, kwarire. ah, ah. Genda aye, genda, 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 Nachire genda. aye. Kwanza nari korora tingonya gogonkwanera. Naye tobese gonkwanera bono. Twakoranire aye sawa. Subscribe Gusii Nation TV. Situkutane moja 21st December. Hello, good people. I'm here to remind you that we have an event date 21st of December. Mocha Hotel tickets for regular only goes for 300 bob and VIP 500 bob and VVIP 1000 bob. Please come one, come all. Mkuje tujibambe, tujibambe, tujibambe. Tumalize mwaka in style, in style and we thank God kutu kutufikisha the end of the year. Thank you people and we love you as Gusii Nation TV. Asante kwa kutusupport.